Раҫҫей гвардийӗн тӗрлӗ регионӗн ӗҫченӗсем мини-футболла выляса тупӑшрӗҫ. Шупашкарта Атӑлҫи федераци тӑрӑхӗн чемпионачӗ иртрӗ. Атӑлҫи федераци тӑрӑхӗн мини-футбол енӗпе иртекен чемпионатне Чӑваш Ен иккӗмӗш хут йышӑнчӗ. Кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех ӑмӑрту 2 куна тӑсӑлчӗ. Унта тӗрлӗ регионсенчен килнӗ 35 ҫултан аслӑрах офицерсем хутшӑнчӗҫ. 14 ушкӑнра пурӗ 100-е яхӑн офицер. Кашни ушкӑн хастар та ҫаврӑнӑҫуллӑ пулнине палӑртма тӑрӑшрӗ, ҫӗнтерӳ патне талпӑнчӗ. Ӑмӑртура мала тухнисене 2 ушкӑнпа палӑртрӗҫ. Пӗрремӗшӗнче ылтӑн медале тивӗҫекенсем Удмурт Республикинчен килнӗ хастарсем пулчӗҫ. Вӗсем пӗлтӗр те ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫнӗччӗ. Кӑҫал вара хӑйсен ӑсталӑхне тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Ушкӑн капитанӗ Константин Казаков палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗнтерӳ вӑрттӑнлӑхӗ тактика ӗҫӗнче тата пӗр-пӗрне ӑнланса вылянинче. Иккӗмӗш ушкӑнра вара ҫӗнтерӳҫӗ ята Мордва Республикин гвардеецӗсем тивӗҫрӗҫ. Чӑваш Ен ушкӑнӗ иккӗмӗш ушкӑнра пӑхӑр медаль ҫӗнсе илчӗ. Чемпионатра ҫӗнтернисем Атӑлҫи федераци тӑрӑхӗн чысне Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртура хӳтӗлӗҫ.